Alongtin a-block along ta ningkan isi pen keklem kedam asai mate prekjam a-scheme pen nangkele ason kedo-an along ko-an angdengsi keklem kele aphuthak Phuloni constituency keparlo Dengkimo apam along kedamtang Arkoi niphai 18 arni lakha ke-en amei kedengpon. Phuloni constituency keparlo Dengkimo apam along isi rong asar amei pu irponsi Langsomepi block along kedamtang 2021 aningkan prekjam a-scheme pen kipipon asai along kopi koson pensi keklemponlo ma pu alakha ke-enpon. Sarsing Kathar pen kachepahemphupon amei along alohi aman pen Phuloni VDC Chairman Kondor Kro, Langsomepi Block BDO Konok Lota Teronpi atum chetongdun. Bangso amei along kopuson pensi job card along men kachethapdun lapen asai keklemdunji ma pu avarsai aphuthak kachethan chimun padopon. মানে গাঁও সভা হয় আমাৰ। গাঁও সভা মানে ছ'চিয়েল অডিট হয়, মানে তেখেতসকল ছ'চিয়েল অডিটৰ কাৰণে ষ্টেটৰ পৰা মানুহ পঠাইছে দুজন, এজন দাস আৰু এজন আছে নাথ বুলি। তেখেতসকলে 5 তাৰিখৰ পৰা ছ'চিয়েল অডিট কৰি আছে গাঁৱত, কিন্তু বিহু তেনেকৈ বহুত হলিডে থকা কাৰণে তেখেতসকলে বেছি কৰিব পৰা নাই। আজি সেইটোৰ ওপৰতে আজি স্পেচিয়েল গাঁও সভা পাতিছে। Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.